Evba guẹ ita, evba guẹ ita, evba guẹ. Vbọsie? Ya nọ wẹ irẹn mwẹ, ẹ i rrọọ, ẹ i rrọọ. Ọmọ, ghẹ fẹfẹ ma ru, ọ rre ya gu ẹre guan, ya gu ẹre guan. Rhunmwuda, nene rere nọ, asan sẹ ya la owa. Sokpan, I ma na gu ẹre guan vbe asọn na, akhuẹ gha khama ẹre. Mẹ ghẹ vbe gu irẹn guan nẹ, vbene ọ ya kha, ya tie ọre phone tama. Wẹ wẹ de fiafia ma. Wa gba ọghe ya vbe obọ. Ọ vbe khẹke ne iran ye school. Ọ khẹke ne ọ tuẹn zighe school ne iran. Ọ khẹke ne ọ zighe school ne iran nian. Ivbi etiọnrẹn nọ. U gba ọghe iran sẹ vbo. I khian ghi rhie evbare, a mu urhukpa mẹ ghi re. I khian ghi rhie evbare o, a mu urhukpa nọ o, ne imẹ mwẹ ghi re o. I ma sẹtin rẹn, erriọ emwa agbọn ye o. Osaze gha khama ẹn wẹẹ, u ma sẹ school fees ovbi ọtẹn. So, ma na sa, huh? I mwẹ igho. Eh? I mwẹ igho. Na ẹ guan vberriọ. Ọni I guan vberriọ, ma wẹ igho gue wẹ. Igho gue wẹ nian. Wẹ wa ha ẹ, ovbi ọtuẹn nọ. Ah, what's your problem? Do you know a problem wẹ mwẹ igho na? Ah? Do wẹ mwẹ igho, wẹ rhie nẹ. I wi mwẹ igho, u ghi ta lele mwẹ. Ghẹ, nẹ wa rhie ne iran, wa rhie ne iran. Ẹ nu ẹdẹ ta na. Ghẹ gu tama wọn. I ma sa bẹnẹ, ọ wa rhie iran ya khe, ọ fẹko dirri yọ, erriọ ya fẹko wọwọ na. Imẹ fẹko dirri egbe mwẹ, ẹre ko rhie ọkpọkpa, ne uwa rhie egbe ka mwẹ. I ma sẹ bẹnẹ ọ. Ẹhẹn, ẹ khin. I ma sẹ bẹnẹ ọ khian. Ẹ khin. La ya ta lọ, fua ọ rhie nẹ, ah. Na rhie nẹ. Okhuo kuku olokun vbe odọ owa ẹre, ye wọn nọ so. Olokun ẹwẹ de machine mẹ, olokun ẹwẹ de machine mẹ, a na wa ẹmwẹ. Vbe wa ẹmwẹ kha. Deghẹ lọghọ, ọ na wa dẹkẹ owẹ gha rre. Deghẹ lọghọ, wa dẹkẹ owẹ. Ọnise, ọsẹ nunu. Uwẹ mẹ gho righo ko dẹ ra rre. U rhie Osaze na pay school fees ne obiẹka ni. Unu ẹbugbe. Olokun ẹwẹ de machine, olokun ẹwẹ. Wẹ olokun ata na. Ọ ma, ẹ rhie nẹ ovbi ọtuẹn nọ. Sokpan mẹ a gualọ igho ne mẹ a rhie ne ovbi ọtẹn mẹ, ọtẹn mẹ, ẹgbẹe mẹ rhie nẹ. Fine. Ọni ma vberriọ. Ọ ma, olokun ẹwẹ de machine nẹ. Can you imagine that? Erriọ agbọn ye. Lare, Osaze. Te erriọ atọkpa nu mwẹ. U ya report mwẹ ma ọkha. Wẹ, ne uwẹ sẹ na. U kherhe wẹ. Nọ khian tie ekusa ni. Ha? Ao, wẹ ma rẹn wẹ te ẹgbẹ gha wa kẹkẹ vbe owa nọ erha mwẹ, ọ gha ye wa obọ, iran wu lẹ mẹ. Wẹ ne a gba uwa. Ha? Wẹ ya tama ọghe imẹ, wẹ ima rhie school uwa, wẹ ne sa ya ye school. I te wẹ tama wẹ ne ọ gu mwẹ gu ẹre guan. Ọ ya mwẹ gu ẹre guan. Iye gbe ye pẹm, ye gbẹrẹ vberriọ. Idẹghẹ nẹ, emwi unu ẹ na, unu dirọ. Wa, wa, u ma rẹn, u dẹ obọ na, u dẹ obọ na, vbene wa rre odugbo na, iye wa sẹ obọ ju aro. U ma wu, u miẹn okhuo odẹ. De te u ma ru deghẹ ọkhan mwẹ, I ma he wa mu egbe ọghẹn na ba mwẹ. Wẹ ka ba mwẹ. Mẹ a do bọ wẹ, te rẹ ọkpa ne uwẹ mẹ, u hẹn na tama ọkhan mwẹ. A sa sẹ, wẹ rẹ ti nia, vbe owa na. Epa, ọ ma sẹ na fa nọ yi, baba. Ọ ma sẹ na fa nọ yi. Ẹne wa gbe da wọn. Deghẹ, ne obọ wa ya ẹguẹ, ne obọ ya ẹguẹ ka na, ya ya ka. Send out. Ẹghian nọ, wa na gbe da wọn. To the village, ọ ya gu ọfitọ odọ. Ivẹ tavbe gbe, tavbe gbe sẹ yọ wẹ. Uyinmwẹ uwa, ẹvbo wa ya tavbe gbe. Wa mwẹ ẹwaẹn wa tie nọ. Erriọ agbọn ye. Mudia mwa, mudia mwa ni. Sua. U mu erha ọba ne ọ ma ma. Eni vbe nọ wẹ emwi na. U fa tama tama mwẹ zẹ. U ma na rẹn, u ma vbe rẹn at all. Tama tama mwẹ. Okpia ni, ọtẹn Osazẹ ni, ne ọ wa lo avbe brother Osazẹ. Ẹ i vbe sunu vbe owa. Gun ẹ, I guan gie. Ẹ joke ye. Okpia ni, ne ọ wan ne owa na. Hẹn, yọ ghi ne ọ wan owa na. Yọ ghi rhie igho ne ọmwa. Avbe Osazẹ ne u kha ni, yọ rhie igho ne iran. Ẹ yọ rhie igho nuẹn vbe ukiagba. Ukiagba, Osamẹ. Yọ rhie igho nuẹn. Ọ pay. Can pay me. Wẹ ne u khian ru na. Wa rhie mẹ vbe igho ne ọ rhie nuẹn ni. Ẹn, vbe ọ khian khu wẹ, I ya rinmwian nọ. Ayagho. Ẹ. Wa yan mẹ, I ghi mẹ fian nuẹn vbọ. Wa te miẹn ọvbe. Wa yan mẹ. Ẹ? Iran rhie igho nuẹn. Uwẹ a khian re. Mẹ. Ọtian mẹ khin. Ọtian khian rhie igho nuẹn. Uwẹ a khin vbe owa na. Ọmwa vbe wẹ khin uwẹ. Ojo gbuẹ. Now, wa rhie igho mẹ. Ma sẹtin khu wẹ. Wa rhie igho mẹ ba na, a khian khu wẹ. Wẹ yẹn. Mẹ ọmwa gbọn mẹ vbe nọ ta. Mẹ. Ọmwa ma rẹn. Mu mẹ rhọba, u ma rẹn, I find out, I gualọ ọmwa ne a nọ, sẹtin te brother Osazẹ, I mu ẹtotọ I nọ ta. Ukpo mwẹ vbe sẹrriọ rhunmwuda ikpẹ nẹ vbe owa na. Ọbe eva mẹ ga na. Ọmwa gu ẹ la evba. Ọbe eva, I ghe erha, erha wu, rhie mẹ I vbe ga na Osazẹ, ovbi ẹre. Ọ tie te egbe suẹn control me, control me, just like that. Ru wẹ dia, ẹ? Uwẹ iwinna na easy, mu ne security. Vbe ya tota gate, ne u ghẹ dọ easy. Get out! I wẹ ne ghe tama wẹ. Zua. A khu wẹ gbọkpa ma eva khin. Gbọmọ ẹ. Gbọkpa ma mu, mu mẹ rhọba ne ọ ma ma. Ya vbe find out. Ọna vbe a gualọ ototọ ye. Ne ọ sunu. Ne iran ghe na rhie ebe yọ obọ vbe akhu mẹ. Ọmwa ne ọ ma miẹn o, ọnọna ne ọ so wẹ irẹn miẹn o. Ọmwa ne ọ miẹn nẹ, ọnọna miẹn unu ya ta, ẹ ghi miẹn unu ya ta, emwi ne ọ miẹn vbe agbọn, agbọn na wegbe. Akuku eghian, etaku uku eghian wo. Eya vbo. Eba, wẹ a ghe? Hah? Wẹ? Eba, ee, I wa dẹghe wẹ. Zẹdẹ sẹtin siọn. Eba, wẹ na ghi money san. Anyway, dian. Ẹhẹn. Ghe, a na wẹ na obọ vbe ta, I na ghe money san. Ọjọ, ọjọ, emwi a ya fẹ ni ọ yan ẹ. Ẹgbẹe biẹ hia mẹ nẹ, wẹ ne I gha control ẹre. Rhunmwuda wẹ, a na wẹ na gele vbe ta, vbene I vbe ye na, obọ na sẹ mwẹ na, I na wẹ ne a rhie ẹguẹ yan mwẹ ọguẹ. So for that reason, ya ke wa tama wẹ na, I ho ne a rhie ẹguẹ yan mwẹ ọguẹ. Ah? Ọni mẹ. Yes o. I ho ne a fe mwẹ. De ọni, de a na mẹ wẹ, ọ khọ tie igho fi ya. I ya gbe ẹvbo nẹ gbe. I ya wan ẹre otọ aro. Ọkọtọ ya wan ẹre aro. Otọ, otọ kala nẹ. I ya la. Ero kpa sunu. So, enu ta lọ de complain yi vbọ. Epa, u ma dẹ ne egbe yeye. U ma dẹ ne egbe yeye. Ẹse, ekhue mu wẹ. Ẹ o, ekhue mu wẹ. Ẹ nu wẹ la e. Ne u ya ye obọ ya ru, ne u khuan vbene ọ tuẹn vbe khuan. Wa wẹ landlord mwẹ ọghe ọtuẹn. Uwu mwẹ ne egbe mwẹ, I ma ne egbe mwẹ, ẹ gbe na viọ owa viọ ọmọ viọ ya mẹ, I gha yi. So, I wa ne egbe mwẹ, de I ma ne egbe mwẹ, ẹgbẹe biẹ te mu owa mẹ, kẹkẹ vbe ọmọ wẹ ne iran gba ọghe iran. Ẹgbẹe vbe ta ẹse vbe yọ wẹ, emọ ni gba ọghe na, ovbi ẹre ne ọ diọn rrọọ, wẹ, uhunmwu ẹmwẹ na fọfọ rẹ kokokokoko, ne ẹdẹ na dẹ ne uhunmwu ẹre, ne irẹn viọ rhọkpa nẹ, ne iran control ya fẹ. Ọnii ọ sẹ, mẹ de wẹ wẹ vbe rhie ẹghẹ ya ghe ya. Ne u na rhie ẹghẹ ya ghe ya na, ẹ ma, na do miẹn wẹ, ebẹdẹ ọghe mẹ gha wu wẹ. Iran rhie ẹguẹ yan wẹ, mẹ kẹ na dẹ ẹguẹ yan nẹ ẹguẹ. Wa gba ọmọ iran sẹ. Ẹmwata gele nọ. Epa, ọmọ ne ọ bu owa, ọ biẹ, ovbi ẹre, ẹ ọmọmọ. Avbe ẹwu ne u ya gba oghẹ ẹre. Ọmọmọ nọ, ovbi ọkha ẹre nọ, uwẹ ghẹ ọkha kiriki ẹre nọ. Ẹgbẹe wa gha mu igho ye obọ vbe iran na, erha ne la egbe, e stroke, ọ gha kọn. Ẹgbẹe na wẹ I ka digho ye unu wẹ, igho ọtẹn mwẹ, ọkpẹtẹn ni, ẹre nọ. Epa, lati wọn ta mẹ rre. Obọ ọtẹn mwẹ na, ma na yo obọ kpasa na nẹ. Ọtẹn mwẹ kọkọ ya mu vbe company ọghẹ. Ọ sẹ wẹ, a te ko kho odieke. Okhuo na odieke nọ. Ọtẹn mwẹ na sẹ, nọ fi ya na. So, emwi ẹkẹti via da yi. Iwa họn ẹghẹ ma bọ. Vbe iwẹ nẹ, u do khu mwẹ. Ne u do khu mwẹ. Ẹ compound na, ekene okhuo te wu sẹ na, ọ khẹke ne ọmwa rre, ra do miẹn wẹ, ọ gbe, ọ ye ẹwu a de bus, ọ rre, epẹti rrọọ, itobi rrọọ ẹkun, u do a mu ẹre mu ẹre kebe do a lele, akua, wa rre vberriọ, iran ve o. U da wẹ ẹgbẹ, iran mu owa na mẹ kẹkẹ vbọ, ivbi ẹre wẹ ne iran gba ọghe, uwu igho mẹ ye. Ẹhẹn, ghẹ ghe uwa khian na. Uwa levba ladian vberriọ, ẹ vbe gbe la owa na o. Ghe, I ma na ho ẹkpo vbe ọkha na, wa khin nọ wẹn nẹ, ya ye dekun wẹ, wa biẹ ọmọ nene odọ owa, u ye la evba rre, u ye. I ma rhie ẹkpo vbe ọkha, rhie ẹkpo dede. Evba guẹ ita, evba guẹ ita, a gha sẹ ne agbọn, ẹ a ru agbọn. Evba guẹ ita, evba guẹ ita. Edia vbe ma rẹ. Osanobua. Ma. Ẹdẹ ne I ghi vbe sẹ, ọtẹn unu wẹ do vba vbe owa. Ẹ wo, okpia ni tin tama mwẹ. Ọtẹn na. Ne kherhe wẹ emwi ni. Vbene imẹ gu wẹ guan na, ọtẹn na lakpa na block accountant ọghe erha mwẹ. Wẹ ne ẹ i rhie igho ne imẹ. Ah? Ẹ wo, igho ni sẹ mọ ye evba nian. Lele mẹ. I Osanobua, igho ne ọ huan ye wusia ẹre. Inu ma yan wa mu ve. Ishe. A si gbọ wo, ẹ i pay school fees ye mẹ. Ah? Imẹ rre owa kẹdẹ vbe a dee, iran khu mwẹ vbe school. Ishe. Ẹmwata. Ọ ghe. Mẹ ye ne ọ guan ta owa ra. Ne I wa vbe wu. Ipalo, ne I gha ma suẹn lo, ne uwu iran ka fi sesi yi nẹ, ọ ke wu. Ọtẹn na vbe suẹn lo ẹre. Ishe. Kele. Osanobua, owo ima. Vbene mẹ ghi gha gbọbọ na. Ene okpia ni ru mẹ. Owo ima. Ne imẹ wa ghi vbọ, ẹ wa ladian, ọ rhie nene biẹ, ọ rhie ẹmwẹ nian. Dada, dada, dada. Ẹ wa duẹ o. Ẹ tẹle ni vbe ọ ni nọ ge biẹ, ọ vbe daji. Okay. E landlord. Yeah, wẹ ti mu. Hey! Ishe. Ẹ wa vbe wọ na ẹre nian. Ẹ vbe na wẹ. Iran wẹ, Ẹdo wẹ ẹwaẹn a ya gbe ofo na khe. Wa understand me now? Mẹ kẹ tu mẹ kaba wẹ. Police, eh? Gumẹ, egbọmọ, gi mẹ a police bata gu mẹ ne gate man. O gate man. Eh? Ya nọ ọta kpa, ya nọ ọta ba nọ wọn. Kọse na, nọ ọta na di ma wọn. One plus one. Eight. Eight. One who? Just cool. Ọma. 8 plus 8. 48. Ẹ bá ti gé school mọ́ o. Baba sẹ. Yeah. Just cool. So, Mujaba, ma stop over there. Over big gate vberriọ like compound without knocking. My duty post, eh? Answer. Answer. I'll move you. If you move, I'll move you. If you move, I'll move you. Move you. Wait. Wait. Ata yọ. Ẹ o, u wẹ mẹ a? U wẹ mu mẹ a? Mẹ. Mẹ. Wọ sunu wa yi. Sister, wọ sunu. Akalo, wọ sunu. Wẹ nọ sunu a? Ọ ma mu ẹgbọn rẹ mi la gate vbe kebe na. Akalo, kunu ẹ. Bẹ te yọ mẹ na. Ọda sa zẹ yọ da mẹ, ne I ya control mi ya. Iran ghi khian le gate na, mi wẹ gbe na, mi ọ wa mu le gate. Igue o! Igue o! Akalo, wẹ ma yẹn. Wẹ ma sister mwẹ na, ẹre kele compound na. Eh? Na I balance vbe gate. Eh? Akalo wẹ se mẹ. Vbọ sunu? Eh? Uwẹ da sunu wẹ ye na. Ẹghẹ na na ra mu te vbe ama. Uwẹ wa ye na wa lu hẹn. Eh? Ya iwinna na khan wẹ. Ya khan wẹ balance ya so wa kua. Ya yọ sa. Ọ sa ya iwinna na khan wẹ mẹ. Eh? Wa tie egbe uẹ. Ghẹ. Ọna ni ya gbe suọ. E o kiri wa ju. Akalo, wẹ na wẹ wẹ. Get out! Get out! Ọmọ mẹ ló bá nu mama. My brother, une mama. Indomie my cousin. I know. Yes, Azuwa. Oh, Sazuwa. Yeah. That boy, you have a very big problem. Owo, ọ wa okpolokpo ya nọ rrọọ wẹ ya wa guọghọ. So, uwa de wheelchair nẹ, ne ọ miẹn na sẹtin ya mu ẹre yo mu ẹre. Wheelchair? Yes, wheelchair. No, me, my brother cannot walk without wheelchair. But now, wẹ ṣe na? Uri vbe nẹ? Ẹ wo na sisi a? Doctor wẹ sẹtin khian. Ọ gha vbe ju nọ sunu, wa ye vbe viẹ viẹ ẹre. Ọ na do vbe dere do vbe. Imẹ wa fian vbe ẹmwẹ na, do si ẹse mwẹ na. Tama mwẹ, a te mwẹ, deghẹ iran ghi ra survive ye. Ma te ra vbe gue ne ima wa vbene gu ẹdọ. Wa, ọnise, ọnise, ẹ? Ọnise, ọnọ na kẹ na evi ado ye, Osanobua gbe na nu. Koyo. Egbe ni bọ na, ẹ? Ẹ de bi do mi o. Ẹ evi, ẹ ni kpa nu wa so. Ẹ, evi ba de na. Ọni wa sẹ, ẹ? Yẹn wo ghe Nosa? Ọmọ, yẹn ke rre na rre. Koyo. Ẹ? Beauty, vbọ ye? Osazẹvbo. Hell! Gbegbe mẹ guan, vbọ sunu na? E doctor wo Osazẹ gba khian. Iye, iye. Ọ wẹ wheelchair ọ ghi ya khian. Iye, wa. Ubata. Ọ wẹ Ubata. Ọ wẹ ọtẹn mwẹ ye te khian. Iye. Wẹ ya zọ ọnẹ bẹdẹ ba ni. Ọ wẹ rriọ, ọ wẹ dede winna ye, ye. Fo wa sa mwẹ. Fo wa fo mẹ. I ma charge de ni ya miẹn. Evba guẹ ita, a gha sẹ ne agbọn, ẹ a ru agbọn. Evba guẹ ita, evba guẹ ita, evba guẹ ita, a gha sẹ ne agbọn, ẹ a ru agbọn. Oh! Ẹghi ẹtin, ena ya wẹ vbe agbọn na ye. Enọ wa sunu na, imẹ dẹ, udu imẹ dẹ vẹ mẹ. Vbe nian, e baba vbe iye iran miẹn accident, iran wu, a ma miẹn ikun iran. Wẹ ne ọ diọn vbe rre owa ne ọ te ya mu ima oze, wẹ ghe khin ke udomwurri. Igbinna ya fẹfẹ wa wọ rẹ. Ọghe ọtẹn baba ne ọ rre kha, ọ ye wa ru ima kpakakpaka. Ẹ? Osa. Osa. Mẹ lele. Osanobua ọkpa, ọ gu khian ne emila lele ẹre. I khian sẹtin bẹghe emwi vbe ẹre. Ma, ọ gha sẹ ẹdẹ, a wẹ gha sẹ uwẹ. Ulele efe ne ọ gha ru ẹro, ete ni yo wẹ guọghọ ẹre. Ọ khẹke ne uwẹ zẹ vbe ẹha avbe ọtẹn mwẹ ne ọ diọn. Rhunmwuda wẹ, wa do lele eke họn, wa mu ra, ọ te iran zẹ uwu ẹko. Emwi ne ọ khian na. Ekhian vbene iran matriculate, wa gẹdẹgbẹ wa nọ. Esusu wa tu mu owa na vbe asọn. Osa wa vbe, ọ wa fia vbe ye. Esusu wa gbe ukpẹ mu owa na. Iran lele rre, mẹ ọkpa vbe ye lele. Ẹmwẹ a khama ẹgbẹ. Ẹmwẹ owa na, a khian, a kegbe wẹ, a zẹ do owa na khian otọ ne ọ gbe ẹre. Ine wẹ khian owa na, I ya mu uwu eva ne uwa. Wa dia. Rhunmwuda wẹ ne ọ kẹ na nia, okuo ọre eva na, sẹ vbe rhulẹ. Sokpan a hẹrhẹhẹrhẹ otọ wa, a ga na nia, u nẹ yi, ẹre u na rriọ. Wa ghe khian ni nian, ọ vbe si ẹre owẹ nẹ. Uwa khian, fine, fine. Sokpan, u do rhie. Ẹre wẹ khian ne a mu uwu eva ne uwa. Otọ rẹ. Ka wa na mu khian. Ah. Ọ wa na. Wẹ ti mu owa na khin vbọ? Okhuo ẹkpi, te uwu ma nọ. Hẹn. U yi igho na mwẹ vbe ukpọn zuọ nẹ. Oh, u ghi ma rẹn. Abi? U ghi ma rẹn. Account ne imẹ, u MTN, u yẹn ya sẹ egbe company. Evba ghi la evba. Evba ghi rre evba. Then, owa na wẹ khian do mu khian na. Okay. U ghi ma rẹn. Ọ kha wẹ, u mu iran rrie owẹ. La u ma rẹn. Levba sẹ evba. U ya do owa vbe ẹko. Irẹn na ya fẹ. Uku. Uwu wa, wa vbe ọvbokhan uwu wẹ, wa kẹ vbe obọ rre, wa vbe dia vbe ẹko. Okay. Okay. A ghi tọrọ ma wẹ okay. Ye, ọ ra nene ma wẹ. Ẹ rhie guan rhie vbe. Rhunmwuda wẹ, oghe, ọ do a tama wẹ. Wẹ ne uke, u ladian vbe owa, wẹ ye ẹre na hia hẹ. Iran ni a rhie amẹ ya ru. Wọn uke. Wẹ tama wẹ, ighe ra. A? Ighe ra. Wẹ mẹ ne I ma hẹ igho si vberriọ. 10 naira. Ọ gha rrọọ. Iran wa gba ẹre example, iran wa gba ẹre example, iran wa gba ẹre example. Mẹ na igho rre, ọ rre evba. Utuoghe. Igho na vbe ru ẹkpo ọzuọ nẹ. Wẹ tama wẹ. Wẹ mu wẹ, mu ma. Ah! Mẹ, imẹ ma. Ah! Ah! Wa, wa. Okay, dọla wa. Mẹ, ẹ kuku wa. Ah! Okay. Iji. Ah, why ma? Okay. Wẹ a gu mẹ guan. Ọ, no, wẹ, baba, ẹ tete gu mẹ guan. Ma, o wẹ okay. Ah, okay. Ah, okay. Mẹ wa. Ẹ mẹ wẹ. Ah, wa, wa. Ẹ mẹ wẹ, ye, ye. Ẹ wẹ mu yin. Ẹ mẹ wẹ, ekọn de ne wẹ mu yin. Ẹghẹ ne erha na rre agbọn, u na wu wẹ ọ ma sẹ. Erha ke guan kherhe, wẹ u rẹrẹrẹrẹrẹ, u gie fi ya nẹ na, dẹki ne u do, u wẹ ọtẹn ọkhin, u wẹ ovbi ọtẹn ma khin, dẹki ne u do. Erha. U wẹ ọmwa gbẹn kpa. Erha, ọ lẹre nu. Erha wo ya gha. Igho na nọ na. Ighẹ e family ẹ ra ba yan. Ugbẹ. Erha lẹ. Ba wẹ ni kherhe kherhe ẹ, wẹ ni sẹsẹ ẹ, ya mu iran ma baba na, I va wọ mu. I kẹsẹ wọ mu. I kẹsẹ wọ mu. Ẹ? Wẹ, egbe kẹ vbe ọkpukpẹ. Uke gha rọ vbe imẹ, uke. Ne khian, a ye na khian. A ye na khian, uke. Uzọbọ. Ẹ uke na. Uzọbọ. Uke gha gu mẹ guan. Ọjẹ, wa wẹ la, wa wa gbẹ. Ẹ wa wa gbẹ. Ẹ uke. Iri agbọn ye. I like it, I like it, the house. You understand? You understand? They not like it, but you dey here, it's a developed area, so I like it. Mẹ gbe yo gbe rẹ gbe, uni ko gbe yi mi. Just give me the money. Just 20 million. Ma kpọlọ gbe. 20 million? You don't mean it. Wẹ to mu wẹ kẹ. Na me ti dọlọ 20 million. I ma vbe dẹ gie. Ọ kẹkẹ ne uwẹ ma vbe dẹ ma ye khian. Iba rẹ, ẹ o, wa tama mwẹ, ọghọ dẹ. If you are serious to sell this house, tama mwẹ ne u go sell. 20 million is just chicken change. Vbe ghe the house like that na. Ọmọ rẹ 10, wa 10 million, 10 million. 10 million. That is 6 million. 6 million will be okay. Awo, le ko ro na Dubai do no. Iya, ile iya le gani, ile iya le. Parapet yi we no. No. Ni ma na wa ro bunu. Ma na pa ka ro ko central, no see. Ma be te ma ide hi. That is not the issue. The only thing I don't have, my brother, if you don't understand, what you do, you have my number. You understand? You call me. Or the other money, me, the legal wedding. Then my real reason, then my real reason, I hope you understand. You are calling me, eh? I go on the phone. What's it? What's it? What's it? Okay. Olele fe ne ọ gha ru ẹro, ete ni yo wẹ guọghọ re, eni gha yo wẹ guọghọ o, etọ ye ru ẹro, evba guẹ eta. I vbe ghẹ yo, I vbe ghẹ rre. Wa mẹ da ma rhunmwuda wọn mwẹ rhie ma, a rhunmwuda ma, I rhie ọe. I na wẹ vbene u kha re ne I kue yọ, ya dẹ vberriọ. Sokpan ne imẹ dẹ vbe ga piọ na vbe ẹdẹrriọ na, uwu eje aro ye. At least, I vbe rẹn vbene ọ ni vbe sẹ, igho na ọ ye ne ghi gha sẹ, sokpan I khian lele. U ma understand? So, ya dọ rhunmwuda erriọ nọ ye, u ma understand? Rhunmwuda erriọ nọ ye, ya dọ. Owẹ sẹ kakabọ, vbe na gbe eke werriegbe rre wẹ u khian dọ. Vbe ọ ghi mẹ, imẹ hia khian owa na ne ugbẹn na nẹ, ọ ye vbe dibe. Rhunmwuda wẹ, emwi eso ni vbe obọ, rhunmwuda mẹ hia kpa rrie vbe obọ ne uwa gbe ẹre ma. Imẹ kẹkan ọkhan ya sẹ odọ nẹ. Unu rọ nọ ka she igho ma ya rrọọ. Ọ nọ yi mẹ wẹ, okay, ne I khian owa na, ne I ya kpa rrie ẹvbo ebo. Ẹnẹ bi mẹ ya ladian nẹ, ẹghẹ eba, I only have about 2 weeks. Iran I ke kpa. A nọ sẹ mẹ hia igbe ni vbe khian nuẹn. So, wẹ sẹ, but wa miẹn owa nẹ, wa miẹn wẹ every year, a ya maintain nẹ, every year. Problem nọ rrọọ na ma gberra, wẹ vbene ima ye na, ma mu cash lele gbe. Yeah, agbẹn ọnii ke sunu, wẹ u dẹ ka rre ro ra, ọnii a ye. Ma mu cash lele gbe. Account number wẹ, ye mẹ. Oh, so account ya, account wa kpọ. Even te imẹ ne ọ yan owa na, account wẹ, igho nọ rrọọ, mẹ ọ lu ẹre, eva mẹ ye vbe rhie. Agbọn ni a rhie mẹ. De tie ovbi ghẹ mu ebe rre. Ẹfe! Ẹfe! Osanobua mwẹ. Una ghe wẹ, mẹ gu ọsẹ, ya mu ebe wẹ kẹkẹ kpẹkpẹ emwi ye ne uwa. Gẹgẹ fọ rre na. Emọ na Baba ghọ. Ẹ. Ba mu dai. Wa wo, Wẹ, unu agbẹn ma gbera the account name, the account number, and the name of the bank. Wa vbe rhie oke. Oke wa nọ. Oke. Vbene uwa miẹn na. Isan, ọ wa rhie egbe vbọ. Isan. U gha re, ẹghi ivbi ẹmwẹ lele ẹghẹ. Ne uwa miẹn na. Ọ wa ye ẹvbo vbe na nian. Ọ ye ọmọ ladian nian. Ọ wa ghe wẹ emwi ne ọ ma wa bun obọ dee. Ọ tiẹn ni, ọ wa werriẹ dee, ọ sẹ ọnrẹn dee nọdọ. Ọ wa werriẹ dee, ọ wa werriẹ dee. Wẹ, emwi ne ọ ye vbe atuẹn na ne kherhe na ghi, ne ọ dee gbe uwẹ ne ọ kua. Emianmwẹ akọn, ọ zẹ khian unu ewu. Ẹ wẹrẹ. Ugbe. Ugbe. Ọ werriẹ mẹ. Ọ ru do mu gie. Ne uwẹ ru. Ọ ma sẹ. Ya nọ wẹ ghe school. Ọ ghi te mwẹ. Urhie mẹ. Uwẹ rrọọ. Wa wa, ọ wa o. Igho erha mwẹ ne ọ rre bank, u ya mu ọgha ruẹ vbe iwẹ la vbe ebo. Na, vbene uwẹ i gualọ na, unu khian uwẹ erha mwẹ, uwẹ vbe kpa. Na wẹ ọgha rẹ. Na wẹ ọgha rẹ. You are right. You are right. Ọ ma vbe ru yo. Wẹ ne u vbe ghẹ wẹ a, irẹn gie owa na nẹ. Ibiẹka na vbe iran ghẹ dia. Mẹ ọ na tama uwa. Mẹ na khian owa na, I na mu ovbi eva nuan, ọ ma sẹ uwa. Eva sẹ uwa lo. U khian, vbene gẹrẹgẹrẹ na Josẹf ne ọ hẹn ye, ẹ, ba do. A ma mu izabọ, a mu ikpadede, a ya mu ye. Wọ ghi ya ru gedege. Ọ gha ru ughefa vba. Abi ughefa ma sẹ uwa. Mẹ kere ughefa na, wa ko a luọ ni. A ru sẹ, u gha nian ye ne ọ fi etọrọ te ba iran re. Ne I tama ruẹ ọkpa, zẹ vbene I ka tama ruẹ ma, wẹ ọmọ na wẹ o, ọ gha re, ne ọ wẹ vba o, ọ i khian ogbo yi, ọkpẹnu ke ru, ọkpẹnu ke ru. Zẹgbe. Okay. Wa miẹn. Wẹ gbe wa tota vba. Wẹ ma wọ ọna okay nọ. Ẹ, emwi na kha wẹ, miracle, a make an election. Ọ sunu week, ọ sunu church, ọ vbe sunu owa. Ghẹ, ne I tama wẹ, I ma okay. I do ghẹ wẹ a wẹ ne I gu wẹ si vbe efe na vbe ya fẹ. Wa gbe mwẹ ya agbọn. Ọ siẹ na ba uwu iyuke, I ma khin uke. Ne I gha tama ruẹ deba, vbene a ya wẹ ẹwa na khin, tama iran wẹ I paralyze nẹ, I ghi khian. Understand me now? Vbọzẹ ne I ta wẹ, I ma na ru vberriọ, ọtẹn erha mwẹ ni, ọ gbe mwẹ wa, vbene I gbe erha mwẹ vbe iye mwẹ wa. Understand me now? Ẹbo ne ọ gu ọ wa guọghọ o. Wẹ tama ruẹ na? That is not a problem. No need to ya wẹ nuẹn. I'm your family doctor, so Era was my very good friend before then. So, problem ẹre evba ni, do ni rhirhi ru na ya wẹ nuẹn. It's my profession, I know what to do. Oh, okay. So, ya wẹ nuẹn. Ọna ya tell me wẹ, you are our family doctor now, wo? Now, wẹ sẹ, eh? I de tama ruẹ ọkpa, wẹ ka ta wẹ na wẹ ọ a re, do wọ vba o, ọ khin ugbo yi, mudia khẹ mwẹ. Wẹ ma khama imẹ wẹ ẹgbẹ wẹ ne uwẹ khian owa na. Ẹgbẹ wa mu imẹ wẹ ne I khian owa na. Wo ghe nọ. Wo ghe nọ, ọgọ bata. Wo ghe nọ, ẹgbẹ ma kha. Wẹ, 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 lare. Ghẹ, egbe uyinmwẹ na mẹ mwẹ obọ. Akpọnmwẹ Osanobua ma kẹ mwẹ ya rhie igho nuẹn. I kpa vbe rhie igho nuẹn ne I ya si wẹ ọ. Ọ wa fi obọ, ọ wa fi obọ miẹn ima, ọ wa si mẹ, ọ wa ima ibiẹka. Uwa ne emianmwẹ kan la wa nurre. Emianmwẹ kan la uwa nurre, unu wẹ sokọ mọ. Wa yọ yẹ rẹ. Ẹ danmwẹ ọnrẹn ghe, enọ ne ovbi akẹ, ena yan ẹn. Erha uwa, ọ wẹ ne a wẹ emwi a wu nẹ, ne a ya le erha uwa, ọ vbe ke na prosper. Baba, oghe nọ. Oghe nọ, erha mwẹ ma wẹ bodẹ. Oghe nọ, ẹ i ba ẹre. Wo le mẹ akọ la ọnọ. Erha mwẹ ma gẹ bodẹ. Kunu, ẹ na bi wẹ. I tama ovbi ọkpa, ẹyẹn ni ghi vbiẹ ẹkpo, ọ wẹ ọmwa gha gualọ ukpokpo ne ọ ya gbe irẹn, ọ wẹ iran gha gualọ ete ne iran tọn yi. I gha ghe ruẹ vbe mu do vbe ẹdẹrriọ. Ayede, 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 ayede. Erriọ nọ. Uwa rre wẹ ladian, a ka tie wẹ ayede gunaguna, ayede. Idẹghe ruẹ, ẹ u khin, ọ ghi bọ kpolo gbe. Idẹghe wẹ ọ khin. Uwẹ sẹ, rhunmwuda wẹ, wẹ ọ ta ẹsẹ vberriọ wẹ, ẹdẹ ne ọ gba, ovbi ẹghẹ kherhe, u na wẹ I rhie ruẹ ladian, ne I ya ruẹ vbe ya khu. Ne imẹ ke ya wọn wẹ, awa, emwi ọkpa i rrọọ ne ọ ghi gu mwẹ wu, ya rhie ruẹ rre. I rhie kan wẹ. Mẹ rhie uwẹ kan wẹ, mẹ ya khian, wẹ ya khian mati, mati, mati. Vbọ si ẹre, rhunmwuda wẹ rẹn wẹ, orhọ mwẹ eke, orhọ mwẹ wẹ, wẹ rhunmwuda rhunmwuda. Ẹre nọ, u kha sẹ vberriọ wẹ, emwi ọkpa i rrọọ ne u khian ru mẹ. Erha re. Wo sokpan, ne a gie ọmwa miẹn o, rhunmwuda wẹ, a ru mẹ kọkọ, ẹ ra, a wa. Ọmwa ọkpa rre owa, ovbi ọtẹn mwẹ ne ọ gu mwẹ, ọ ke hanrhe hanrhe, mẹ ma dati uwẹ, iran wa kha wẹ obọ a ra ruẹ, ne imẹ ya tae ne mẹ wẹ họn nẹ. Mẹ ghẹ de so, ọ wa kuse otọ, obọ ẹre wo, obọ ẹre wo, ẹ sẹtin guan na kha. Ọmwa ne ọ rhua rre rhua rre na, erhan ne ọ rre sọmbe, ọnii nian ọ ghi rhua saki ọkpa, I na do kua ye obọ ne ọ sa mẹ rre. Uwẹ nọ mẹ vbene ọ wa hẹn vuọn hẹ, ọ ke mu ade. Ẹ na sẹ gẹrẹ wẹ ladian. Ne u lẹgbẹ na, ne I vbe kpọnmwẹ wẹ, uwẹ ẹse, ekpọnmwẹ uwẹ. Erha u gha re, u na wẹ ne ọmwa ọkpa dẹghe ruẹ. Rhunmwuda wẹ, ẹdẹ ne ọmwa dẹghe ruẹ ra, ẹdẹ ne ọmwa de katọ, ẹdẹrriọ ọ ghi ọmwa ni khian mwẹ mwẹ. Ghẹ i mẹ rhunmwuda wẹ vbene uwẹ ye, a wa, u de katọ. Eke mẹ rhie uwẹ lẹ yi, eke mẹ mu uwẹ yi, odẹ eke mẹ mu da, I vbe rhie uwẹ lẹ yi. Erriọ nọ, uwẹ ẹse, inu do kpọnmwẹ o, rhunmwuda wẹ, vbene I ya vbe ye na, ne I na vbe, ẹmwẹ eso ne uwa do la owa nẹ, uwẹ ẹse, a ye de, a ye de, a ye de, a ye de, uwẹ ẹse. U na gele ọmwa ne ọ khọ rhie vbe ẹvbo ekuẹ, ẹmwẹ ne ọvbokhan na wa ta sin, ọ gele touch mwẹ. U ma understand? Makeke. Makeke. Ẹra ọmọ gbẹrẹ wọ. My son, ọ ghẹ kene wẹ wẹ lele wẹ. Vbọ yi kan mẹ? Vbọ kan mẹ vbọ yo? Ẹ na bọ ma kan mẹ. Wẹ. Erha ni gue, erha vbe do ba vbe do, erha vbe do ba vbe gela wu. Ah, ugbe. Ugbe. Emwi ne ọ ma ru. Emwi ne ọ ma wa ru, abi? Ọnọna nọ fo, iran miẹn. Ọmwa ne ọ miẹn nẹ, ọnọna miẹn unu ya ta. Ẹ ghi miẹn unu ya ta, unu ne ọ miẹn vbe agbọn, agbọn na wegbe. Akuku eghian, ta akuku eghian o. Ta akuku eghian o, eghian bun gbe. Avbe dẹgbe ikpẹlọ, ivbabọ ne u sẹ yi mẹ ẹgbẹe, avbe dẹgbe ikpẹlọ, ẹmwẹ na fu wa o. Avbe dẹgbe odẹ wa na ya rre. Ọga la wa. Iri agbọn ye. Evba guẹ ita, evba guẹ ita, evba guẹ ita, a gha sẹ ne agbọn, ẹ ra ru agbọn. Evba guẹ ita, evba guẹ ita, evba guẹ ita, a gha sẹ ne agbọn, ẹ ra ru agbọn. Ovbi na tua gbe, ovbi na si mwẹ mwẹ. Ẹi ẹtin, ena ya wẹ na gbọn na le. Ivba guẹ ita ghẹ aro agbọn. Emwi ne a khian vbe agbọn, etigbo sa ta ẹre. Ivba guẹ ita, obọ okpia ghi gba mwẹ, obọ okhuo ghi gba mwẹ o. Obọ okpia ghi gba mwẹ o, obọ okhuo ghi gba mwẹ o, ivba guẹ ita. Hello? Emi accident o. Emi accident. Erriọ ghẹ po. Ne ọ ma miẹn accident evba ni. Reverse wa ye, ne ọ ma miẹn accident. Wa yin tọ. Olele fe ne ọ gha ru ẹro. Awo, mọ kpọtẹ mwẹ nian, mọ kpẹ. Mọ kpọtẹ mwẹ kẹkẹ ọkhan. Mọ gbe ya na, mọ gbe ya. My brother, kakabọ wa kpọnmwẹ sẹrẹ ma ye unu. Ẹdẹ ne uwẹ rrie office mẹ ni, e give me surprise. Vbe uwẹ va die office mẹ. Because your brother miẹn khama mẹ wẹẹ you are not a cripple. That u khian. I was shocked. But egbe wẹ mẹ ẹdẹ ne uwẹ rre ni, wẹ tobọ wẹ, u gele cripple. I was shocked. Wẹ, Ẹdo ọ tae wẹ ẹse wa rrie, ọ na wẹ irẹn rrie odaro. A khian vbe ro, ọ na wẹ irẹn rrie odaro. A gha yin ẹse, a na yin ekhọe, a wa gbọn uwu egbe. Wẹ, kherhe vbe ya hẹn dọghẹ ni, I still thank God. U bẹghe, te ugbo ne u gu ẹre gbinna vbe ẹghẹ nii nẹ, ugbo i te ọ gbe okhian wa. Sokpan u ma fi emwi, u ma talọ, u na gua zẹ ẹwaẹn, ya lo obẹlẹ ne u la emwi. Oselobua na gele kpa sẹ ye wẹ. Bless you, my brother. Ọtọ, barrister, ẹ rere ẹ mẹ lo, rhunmwuda do vẹ wẹ, ya vbene I lele ẹguẹ ẹzọ, ọ te ye ẹbọ ya gbe ru wa, ọ mwẹ ebo ne ọ kan. Mẹ i ya gbọn, a khe, ẹ i tie ọghẹe gha rrie, mẹ i gba kherhe ne ẹmwẹ ya la egbe. Ẹdẹ mẹ do wẹ, mẹ gberra vbe nẹ. Emwi rhọkpa vbe iyọkpa ọkpa na te kpọto na fi emwi, odigho ẹfe. Rẹ nian, emwi ne emwi mwẹ khian wẹ nẹ, erriọ wa mwẹ khian. Bẹghe, emwi esi, ọ ma sẹ evba, ọmwa, iyẹnrẹn, ọ gie vbe uwa. Ẹ rhie emwi ẹre ba wẹ, da vbene Osanobua ya ye dadẹ ọghẹe. Ẹ nọ. Wẹ, ẹ i ghi ya mwẹ rre, without wasting time. I have other place to attend. So I'm here with your father documents. So I believe it's the right time to hand over. Osanobua ẹse o! Iye wa gba. Wẹ sẹ baba, ọ gha tọ. Osanobua ẹse. Glory be to God. Ọga, ọ sunu ẹdian. Ya lele ẹgbẹn na. Ya ẹgbẹn na. Iran mu document ọghe ra nọ, ọ gha company ya. Bye bye, stand with you. God! Okay. Te tian lele ẹgbẹn na. I te vbe call ọtẹn mwẹ ne soja. Ọ vbe deba bana. Kalọ. Mẹ, emwa tama soja. Eh? I, wẹ a miẹn ọtẹn mwẹ ne soja ọ mudia, wẹ a miẹn. Nigga. Nigga. Ya check it. Ọgbẹe. Ya dey check it. Go back to the gate. Brother. Go back to the gate. Viere. Go back to the gate. Ọwọ nọ rre gate. Ẹ mẹ gẹ ni a gu uwa tota. Ọwọ nọ rre gate. Gate wa mu mẹ jo. Ẹ to gu uwa ghọghọ. Akhian kalọ, akhian. Adira ma kalọ. Kẹ nọ mu gba. Osanobua wẹ sẹ o. Brother. Wẹ kẹ na kpa. Wa fi ebe nọ khua. Ọmọ mẹ rẹ ba. Ebe nọ khua. Mẹ rẹ ba. Osanobua wẹ sẹ. Ulele fe ne ọ gha ru ẹro, ete ni yo wẹ guọghọ re, eni gha yo wẹ guọghọ o, etọ ye ru ẹro, evba guẹ eta. Ne ọ sẹ oghu te ukpo erhan, egbe ẹre ne ọ sẹ ogho. Ọmwa ne ọ ma miẹn o, ọnọna ne ọ sẹ owẹ irẹn miẹn o. Ọmwa ne ọ miẹn nẹ, ọnọna miẹn unu ya ta, ẹ ghi miẹn unu ya ta, emwi ne ọ miẹn vbe agbọn, agbọn na wegbe. Akuku eghian, te akuku eghian o, te akuku eghian o, eghian bun gbe nene agbọn o. Evba guẹ ita, evba guẹ ita, evba guẹ ita o, nene agbọn na, ẹ a ru agbọn. Oh! Emwa ni wegbe, iran na ru ekhara mu mẹ, iran ru ekhara mu mẹ o, iran na sẹ uvun yọ, na mẹ gha gbe mwẹ, iran ghi sẹ uvun yọ. Ugbẹn vbe amẹ ghi rrọọ o, amẹ ghi rrọọ ye mwẹ o, amẹ na gha gbe mwẹ, wa ma ghe agbọn. Iwe na zu mwẹ mẹ, a khian ghi zu mwẹ mẹ, a na sa mu urhukpa yọ o, mẹ mẹ ma ghi rẹn, I ma ghi rẹn o. I khian ghi rri evbare, a mu urhukpa mẹ ghi re. I khian ghi rri evbare o, a mu urhukpa nọ o, ne imẹ mwẹ ghi re o. I ma sẹtin rẹn, kherriẹ mwẹ agbọn ye o. Agbọn ghi to ọmwa o, ma na na agbọn, iran ghi to ọmwa. Oh! Ta kuku eghian. Eghian bun gbe vbe na agbọn.